Kohima laga NLA Dizama Road te juakali 31 sal mota khun laga naam Pinlimba Chang ase, tai laga lash paishe. Pinlimba Chang tu Tuensang District bitor te thaka Konya bosti laga ase aro Fishery Department laga driver ase aro Kohima te buhi thakishe. Report hisab, Pinlimba laga lash pa piche te lash tu juakali rati North Police Station te rakhi kena thakishe aro aju bujor 9 baji aro 10 baji majo te lash tu Naga Hospital Kohima morgue te lui ja piche te 11 baji te postmortem examination luishe. Itia samay Pinlimba mura laga karan janibole napari kena ase aro mamla upor police pra unnatural death case laga bitor te case start kuri kena ase. Pinlimba mura upor chanbin kuri ase aro inquiry jai thaka samay judi suspicious circumstances jani paile police pra bhal pra chanbin kuribo. Postmortem khutum hua piche te Pinlimba laga lash tu last rites nimite tai laga native bosti Konya te lui jaishe. Mamla upor lui kena deceased laga cousin pra kotha kurishe. Details sai sabo. Etu aji jakali demise hua toh moi la cousin ase, aru tai toh fishery department te driver kam kuri thakishe, aru tai toh Thizama te thake. Ena tai la umor toh 31 ase, aru Chang tribe la ase, tai la naam toh Bin Lamba ase. Tai toh Thizama te thake. Konya village, Tuensang district la ase. Kohima te tai 2018 or 19 te ahina thake. Moikhan jai kena sa toh olop deri hoina thakishe, toh manu bishi pura jama hoina thakishe. Toh moi jai kena sa time te toh tai la gola te olop kati kena thakishe. Ena hoina blood stain bi tai giri kena thaka jaga te toh thakishe. Ena hoina tai la jacket toh olop opor te thakishe, aru tai la topi bi tai la matha la opor te thakishe. Ena hoina blood stain toh khali tai gira jaga nohoi na, opor te gari rasta te bi giri na thakishe blood stain khan toh. One information toh around 9, olop 9 hobole time te ena khobor toh paishe. Tai duty jai kena, tai duty, tai toh driver ase, toh sab la ghor te morning te jaishe, morning te jai kena wapas aro 3 baji na te wapas ahishe ghor te. Toh gari toh rakhi dishe, rakhi di kena etu assembly la osor par kurina tate mudu line bishi ase. Toh tate first wala mudu line tate tai mudu khai thakishe koishe. Na khai kena aru next wala te jai na tate card kheli thakishe naki. Toh card kheli thaka toh ekbar karne bahar te ulai ja toh wapas ana koishe. Ena hoina dusra manu ghor niche te thaka khan para tai la dead body toh dikhi na ghor manu khan, means neighbors khan jama kuri na jai na saishe koishe. Ini moikhan ke jakali tak toh koa toh giri kena ase naki ena toh koa toh koi thakishe. Etu police khan para hoile bi means giri kena thakishe koile toh tai gira jaga te blood stain toh thakibo lage. Gari rasta te bi ase. Etu ami, oi, etu toh foul play ase naki? Moikhan FIR lodge kura nai. Moikhan utu karne kotha kurisile, police khan para hoi jabo koishe. Toh postmortem karne toh eku information dia nai moikhan ke.